En este momento pues vamos a dar inicio de encender la fogata. Así cada uno de nosotros ya depositamos esa madera, sabemos que son nuestros pecados, en el cual pues nosotros nos hemos purificado. Pues esta purificación es corporalmente, ¿verdad? Pero espiritualmente sabemos que hay un Dios, hay un Cristo que nos lava, nos purifica, y un mediador, ¿verdad? Que es Cristo Jesús. Amén. Él es el único que purifica todo mi ser y todo cada uno de nosotros, ¿verdad? Acá, para la gloria de Dios, hemos servido y damos honor y honra en cualquier parte que nos pongamos a disposición de trabajar para el Señor, ¿verdad? Miren cuántos discípulos, cuántos hermanos, cuánta fe, cuánto amor para Cristo. Miren, nuestra iglesia viva, ¿verdad? Aquí está nuestra iglesia viva, luchando, trabajando para la evangelización, ¿verdad? Aquí está, miren. Esta es una tradición que nosotros hacemos cada año en este lugar. Siempre, ¿verdad? Siempre con todos los protocolos de distancia, porque tenemos una distancia lejos, ¿verdad? Por cualquier percance y también por cualquier comentario, ¿verdad? Que se dé, los espero mucho, los amo mucho. Sabemos que esto lo hacemos para el Señor con mucho amor, ¿verdad? Hola hermanita, ¿qué tal? Bien, aquí. Gracias. Así como la oscuridad es sorprendida y vencida por la luz, así nuestro egoísmo es iluminado y vencido por la gracia de Cristo, que sale de la tumba como fuego de volcán y como luz invencible que brilla para todos los creyentes. Cantemos todos y todas con fuerza. Se me llama a ver, lo más probable que es Su corazón grande para amar, danos un corazón fuerte para luchar. Hombres nuevos, creadores de la historia, constructores de nueva humanidad, hombres nuevos que viven la existencia como resguardo en largo caminar. El Padre aquí anda echando agua bendita, bendiciendo todos los pecados que se nos van a quemar, ¿verdad? Miren, nuestro querido Padre es Ricardo, miren, para luchar. Hombres nuevos luchando en la esperanza, caminando sedentos de verdad. Hombres nuevos siempre verdaderas, hombres libres que exigen libertad. Danos un corazón grande para amar. Danos un corazón fuerte para luchar. Gloria a Dios, gloria a Dios. Los amo mucho en el nombre del Señor y que la paz de nuestro Señor Jesucristo me los acompañe hoy, mañana y siempre. Bye, bye.